ومن أصحاب رسول الله الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالمآثر الحكمية، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. وصلى الله على سيدنا محمد الذي ملأ الله تعالى قلبه صلى الله عليه وسلم من جلاله الأعلى جل وعلا، وعينه صلى الله عليه وسلم من جماله الأسنى، فصار صلى الله عليه وسلم مسرورا منصورا، وعلى آله وأصحابه والسالكين على نهجه فنالوا خيرا وافرا. أما بعد. Hadratul mukarramun yang ulun muliakan, yang kami muliakan, yang kami ta'zim, para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah, di mana pun sidin berada, wabil khusus yang berhadir di tempat kita, di majlis kita yang mulia ini, bapak-bapak, ibu-ibu, dangsanak-dangsanak ulun rahimakumullah. Alhamdulillah, segala pujian milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kita nikmat kesehatan, keafiatan, sehingga kita dimudahkan untuk hadir di majlis kita yang mulia ini, di dalam rutinitas mingguan kita melaksanakan amaliyah ataupun tariqah, tariqatul ihsaniyah, sebagai bentuk bakti dan ta'zim kita kepada guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa jaga dan pelihara guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa jaga dan pelihara keluarga sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa mudahkan segala urusan-urusan sidin, baik itu urusan dunia ataupun urusan akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa jadikan, makmurkan majlis-majlis sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan sidin panjang umur dalam kesehatan, keafiatan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa jadikan kita sebagai orang yang diakui sidin sebagai murid sidin fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita curahkan, kita haturkan kepada junjungan kita, Sayyidil Wujud, Al-Imam li kulli mawjud, Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammad, beserta para istri-istri beliau, para anak-anak zuriyah-zuriyah beliau, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, serta para ulama pewaris ilmu-ilmu beliau ila yaumil qiyamah. Kembali kita membaca kitab kita, Kifayatul Muhtaj, yang mana di malam Jumat yang telah lewat, musannif Asy-Syaikh Abdul Malik telah menjelaskan, telah menyebutkan tentang pembagian-pembagian najis, yang mana telah lewat bahwasanya di dalam mazhab kita Imam Syafi'i, bahwasanya najis itu ada tujuh. Yang pertama, setiap sesuatu yang keluar dari kemaluan, baik itu kemaluan muka ataupun kemaluan belakang, selain mani. Yang kedua, darah, baik itu darah segar ataupun darah yang busuk atau nanah. Yang ketiga, muntah. Yang keempat, bangkai, selain bangkai manusia, binatang dan ikan, ikan dan belalang. Yang kelima, sesuatu yang cair yang memabukkan. Yang keenam, anjing dan anak keturunannya. Dan yang ketujuh, babi dan anak keturunannya. Tujuh macam najis ini terangkum di dalam pembagian tiga macam najis. Maksud pembagian tiga macam najis ini, pembagian di dalam tata cara penyuciannya. Jadi ada yang namanya nanti najis mughallazah, najis mutawassithah, dan najis mukhaffafah. Najis yang berat, najis yang ringan, dan najis yang sedang. Tujuh macam najis yang telah kita sebutkan tadi terangkum di dalam tiga cara penyucian najis. Kita lanjutkan. قال المصنف رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Yang pertama, najis yang berat atau najis mughallazah. Jadi tata cara penyuciannya yang berat. Adapun masalah najisnya, baik itu najis yang berat, najis yang sedang, dan najis yang ringan, kesemua najis ini apabila ada di badan kita, apabila ada di pakaian kita, maka menjadi sebab tidak sahnya sembahyang kita. Bukan berarti najis yang berat itu ketidaksahannya lebih ganal, kada. Cuma maksud berat di sini, manakala penyuciannya lebih rumit, lebih ribet, lebih susah ketimbang najis yang lain. Jadi bagian yang pertama, najis yang berat ialah tahi, kencing, air liur, paluh dari anjing dan babi atau keturunan salah satu dari keduanya. Najis mughallazah, najis yang berat ini najis yang berhubungan, yang bersangkutan dengan dua macam hal, dua macam binatang. Pertama, anjing, dan kedua, babi. Baik itu dari segi kotorannya, tahinya, kencingnya, air liurnya, paluhnya, ujar kita, segala sesuatu yang basah dari diri anjing itu, ataupun anak keturunan daripada anjing ataupun babi, maka cara penyuciannya termasuk di dalam golongan penyucian najis yang berat. Umpamanya, maksud daripada keturunannya tadi, kambing beristri anjing. Cangkukan ke jar wahini lah. Jadi binatang becangkuk jua lah. Kambing kawin lawan anjing. Si laki kambing, si bini anjing. Maka anaknya itu masuk hukum anjing. Demikian juga anjing beristri kambing, anaknya masuk hukum anjing. Nah, catatannya di sini, berpindahnya najis anjing, berpindahnya najis babi itu dengan catatan, dengan sebab basah. Amun inya kada basah, maka kada berpindah najis. Anjing itu najis, babi itu najis. Apabila si anjing karing, apabila si babi karing, naik misal ke tempat kita atau bersentuhan lawan kita, maka hukumnya kada najis. Nang menyebabkan najis dari si anjing itu berpindah ke tangan kita, berpindah ke pakaian kita dengan sebab adanya basah. Baik itu basah dari si anjingnya ataupun basah dari kita. Misal anjing karing, tangan kita basah. Malihat di muka rumah lah, kira putungan pina bagus warna nih, kira anak kucing, pak tapaknya, guk, ya lah, sakalinya anak anjing, maka tangan basah. Nah, najis di tangan, najis nang ada di anjing tadi berpindah dengan sebab basahnya nang ada di tangan kita. Seandainya anjing karing, kita karing, maka kada najis hukumnya. Kalau pina kapingin melihat anak babi, ya lah, pina halus tuh, pina kapingin, pina handak maragap ke anak babi, lah, ragap anak babi. Selama anak babi tadi karing, kita karing, maka hukumnya kada najis. Cuma tetap kada bagus dipandang. Nah, jadi berpindahnya najis tadi dengan sebab basah. Imma basahnya dari si anjing ataupun si babi, ataupun basahnya dari diri kita. Makanya nang disebutkan sidin najis, contoh daripada najis yang berat, ujar sidin, tahi. Biasanya tahi itu basah. Kada nang karing melatuk kaya batu tuh, kada ya lah. Ataupun kencing, kamih ujar kita. Amun kamih itu jelas saja basah sudah. Air liur. Jadi nang berhubungan lawan anjing tuh bukan hanya air liurnya nang najis. Seluruh badannya itu najis hukumnya. Cuma kada akan berpindah najis itu selama kadada pertemuan nang basah. Sebabnya berpindah najis itu dengan sebab adanya basah tadi. Nah, lalu ujar sidin, cara mensucikannya. Bukan, sidin kada menyebutkan cara membersihkannya. Karena di dalam Islam, boleh jadi sesuatu nang bersih itu najis. Cuma setiap sesuatu nang suci itu pasti bersih. Tidak sebaliknya, tidak pasti setiap sesuatu nang bersih itu suci, belum tentu. Misal, baju, misal telah baju atau tangan kita karena menjapai anjing dalam keadaan basah, kita japai, kita basuh dengan sabun, sampai sakilo basuh pakai sabun, setengah drum. Secara pandangan mata kita bersih, cuma secara hukum agama tetap hukumnya najis. Jadi sesuatu nang bersih secara agama, sesuatu nang bersih belum tentu suci, cuma setiap sesuatu nang suci pasti bersih. Nah, lalu cara mensucikannya, bagaimana seandainya ada di antara, baik itu pakaian kita, rumah kita, atau anggota tubuh kita nang terkena najis anjing tadi dan berpindah najis anjing tadi kepada tubuh kita, cara mensucikannya, ujar sidin, pertama-tama menghilangkan benda najis itu dulu. Seandainya ada kamih anjing, seandainya ada tahi anjing, maka cara mensucikannya sebelum disimbur, sebelum disiram, terlebih dahulu hilangkan benda najisnya dulu. Hilangkan ainun najasah dulu. Makanya di dalam pembahasan nang lain, najis itu di samping tiga terbagi tiga, ada lagi najis terbagi dua. Ada namanya najis ainiyah, ada namanya lagi najis hukmiyah. Najis ainiyah itu najis yang terlihat, baik itu terlihat bendanya dengan sifatnya nang tiga, tercium baunya, tercium baunya, apalagi terlihat warnanya dan rasanya. Cuma rasa ini jarang pang mencubai ya lah. Kalau wajar pina karing dah tahi anjing ya lah, atau kamih anjing karing dah dijilat gitu. Rasanya kadada lah. Kecuali ini jahil murakab pang nih ya lah. Karena masalah rasa di dalam najis ini itu cukup dengan apa, sangka-sangka, prediksi aja, sangkaan aja. Kada jar aku kurang yakin, ku jilat jua jar ya lah, sarah pian itu ya lah. Nah, jadi bagian pertama dulu kita hilangkan dulu najisnya. Misal ada di lantai inilah, di lantai itu kamih anjing atau tahi anjing. Jangan langsung disimbur. Apabila disimbur, maka najis tadi menyebar. Jadi bukan menghilangkan najis, itu malah menambah najis. Caranya tahap pertama kita hilangkan dulu najis tadi dengan sesuatu benda nang karing. Mun handak nang basah, sarah aja jua. Cuma mun nang basah itu biasanya, misalnya kita pakai lap nang basah, itu bisa najis malah menyebar. Amun pakai benda nang karing tu najis kada menyebar. Lalu kita ambil nang tahi anjing tadi, kita lap, karing, nang asalnya najisnya itu secara ainiyah, arti ainiyah itu ada bendanya, kelihatan warnanya, keciuman baunya, rasanya, manakala kita hilangkan, sudah berpindah nang ada bendanya, berpindah secara najis secara hukmiyah. Najis nang secara hukum aja lagi. Najis secara hukum ini kadada warna, kadada rasa, kadada bau lagi. Cuma tetap hukumnya najis. Imbah kita anu pakai kain, tetap hukumnya najis. Nah, selanjutnya hanyar kita siram dengan banyu. Nah, kalau itu najisnya najis anjing, najisnya najis babi, ujar sidin, tahap pertama, bagian pertama adalah dengan menghilangkan benda najis itu dulu. Kemudian dibasuh dengan air tujuh kali. Tujuh kali basuhan, tujuh kali siraman. Dan salah satunya dengan air yang bercampur dengan tanah. Di antara tujuh kali siraman tadi, ada satu bagian, ada sekali nang kita campur banyu tadi, air tadi dengan menggunakan tanah. Tanahnya, nang tanah itu apabila kering, seandainya basah, ataupun tanah nang kering jua, apa nang boleh digunakan tanahnya tadi, nang manakala kita campur dengan banyu, tanah itu seandainya karing kawa digunakan untuk bertayamum. Amun tanahnya bercampur jua lawan najis, ini ngarannya maharu najis. Nah, jadi cari tanah nang bersih, nang sekira manakala tanah itu kering kawa digunakan dengan tayamum. Jadi tujuh kali siraman, salah satu di antara tujuh kali siraman tadi kita campur dengan tanah. Terserah handak siraman pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ataupun ketujuh. Cuma kata ulama di dalam kitab nang lain, kada sunnah menyiramnya itu bercampur dengan tanah dengan siraman yang ketujuh. Pertama, nang kedua jelas apabila, apalagi nang disimbur tu bajunya baju putih. Lah, simbur nang katujuh pakai banyu tanah. Betuhuk, betuhuk hungang jar urang lah. Iya, apa rigat baju. Jadi terserah handak siraman nang pertama, siraman kedua, atau nang keenam. Kalau ketujuh kalau bisa jangan. Jadi tujuh kali siraman, tujuh kali siraman. Itu apabila air yang kita gunakan airnya belum bercampur dengan tanah. Adapun air sungai, seperti sungai kita di Pujun ini, itu sudah bercampur dengan tanah. Itu kada perlu mencampur lagi. Langsung simbur aja langsung lah. Itu kemudahan lah. Jadi najis yang mughallazah, najis yang berat, maksud beratnya di dalam tata cara penyuciannya. Tata cara penyuciannya tadi dengan tujuh kali siraman, dengan tujuh kali apa nih, simburan ujar urang Hulu Sungai, dengan tujuh kali kubuyan. Nang di antara tujuh kali tadi ada salah satunya menggunakan tanah, dicampur dengan tanah. Tanah nang berdebu tu maksudnya lah, karena bisa digunakan untuk tayamum tuh. Tahu tuh kayapa tuh kisahnya tu lah. Kisah anu tuh kayapa gurahit, urang nang handak bahaji, baumrah nang batayamum di pesawat tuh. Lah. No, batayamum nah jar di anu, di jendela pesawat tuh, plak, ya kalo. Ada lah kira-kira debunya itu lah. Ya lah. Bon, banyak lah, nah, jar tayamum jar. Nah, handak aman tuh baudu mulai Jakarta, ya kalo. Baudu mulai Jakarta, handak nyaman tuh. Terus gitulah. Najis yang kedua, najis yang mutawassithah, najis yang pertengahan atau najis yang sedang. ialah najis yang bukan anjing dan babi dan bukan keturunan salah satu dari keduanya. Nah, tadi kan najis tu tujuh macam. Anjing dan babi kurang dua berarti lima. Ya kalo? Nah, nang lima inilah nang termasuk di dalam golongan najis mutawassithah. Najis nang sedang. Baik itu kotoran nang keluar dari kemaluan muka ataupun belakang, kita bakamih, kita bahira, itu najisnya mutawassithah. Najis nang sedang. Najis nang sedang. Kada perlu nang basimbur sampai tujuh kali bacampur tanah tu kada perlu, ya lah. Ini kada perlu, cuma munnya bahira kada kawa jua sakali simbur. Karena di dalam kitab Syarah Sittin itu, waktu kita istinja itu di antaranya mana kadarnya kita stop membasuh apabila zuhurul khusyunah, apabila nampak kasat sudah, pina kasat-kasat sudah. Nah, bila sudah pina kasat dah, sadang aja baampih. Di dalam kitab tu, di dalam Syarah Sittin. Jadi lima najis nang tertinggal dari tujuh macam najis tadi dikurangi dua, anjing dan babi dan anak keturunannya, tertinggal lima. Lima najis ini termasuk di dalam golongan najis nang sedang. Maksudnya sedang, cara penyuciannya tidak terlalu ribet. Cara penyuciannya tidak terlalu susah. Seperti tahi, kencing, darah, nanah, susu binatang yang haram dimakan. Binatang tu haram dimakan, susunya tu termasuk tu lah, berarti najis susunya. Bangkai binatang kecuali ikan, belalang, dan manusia. Nah, jadi najis yang sedang ini seperti tahi, kencing, darah, nanah, susu binatang yang haram dimakan, bangkai binatang kecuali ikan dan belalang dan manusia, cara penyuciannya termasuk golongan penyucian najis yang sedang. Cukup dengan kena sekali siraman. Cuma dengan catatan sekali siraman tu bersih. Sekali siraman tadi bersih, misal tu lah baju kita dikamihi anak, ya kalo? Anak nang tuha pang kalo, anak nang tuha, munnya kurang pada 2 tahun kena golongan nang ketiga, anak nang tuha, basisingut dah anaknya, ya kalo? Tuha banar artinya, ya kalo? Kamihinya baju. Nah, jadi baju nang putih ni kuning. Nah, seandainya dengan sekali siraman kuningnya baju tadi hilang, maka sudah cukup. Amunnya kada hilang, maka harus sampai hilang. Warnanya masih ada, warna najis tadi. Lain bajunya kuning dahulu. Nah, jadi cara mensucikannya, lebih dahulu dibuang najis itu, kemudian baru dibasuh dengan air yang suci lagi mensucikan. Jadi hilangkan benda najisnya dahulu. Ada kamih anak lah, atau ada apa, darah. Hilangkan najisnya dahulu dengan benda nang karing atau dengan tisu nang karing, kain nang karing. Kalau nang basah boleh aja jua, boleh aja jua. Cuma kalau basah penyebaran najisnya lebih, karena inya basah menyebar najisnya. Nah, termasuk tuh kita beisi anak, membasuhi anak bahira pakai tisu basah lah, tisu basah. Bisa ya pakai tisu basah. Cuma sekadar misalnya menghilangkan najis nang ainiyahnya dahulu, benda najisnya hilang pakai tisu basah. Habisnya hanya disimbur. Sekadar sekali simbur sudah cukup. Sekali simbur gin. Karena sudah pakai tisu basah kan sudah bersih sudah. Mana kalau ada anak kita bahira misalnya pakai tisu basah, mbah pakai tisu basah, meskipun sekali simbur gin, yang penting sudah kena di wilayah nang terkena najis tadi, sudah cukup. Nah, kalau kada pakai tisu basah, kada pakai tisu misalnya tu lah, atau tisu kering, nah itu harus, munnya kada cukup sekali simbur, karena kada mungkin bersih bila sekali simbur haja. Apalagi nang hibak, ya Allah. Nah, jadi ujar sidin, cukup dengan sekali siram, dengan sekali simbur. Apabila najis tadi tergolong najis nang sedang. Najis nang sedang tadi selain anjing dan babi. Cara mensucikannya adalah, jadi bilanya ada najis, seandainya ada najis, cukup dengan sekali siram. Cuma tadi dengan cara pertamanya, terlebih dahulu ujar sidin dihilangkan najis tadi. Artinya memindah najis ainiyah berpindah kepada najis hukmiyah. Memindah najis nang asalnya ada bendanya menjadikan najis tadi dengan tanpa ada bendanya. Cuma tetap hukumnya najis. Tetap hukumnya najis. Misalnya anak bakamih di tilam, bakamih di tilam. Anak bakamih di tilam. Jamur, ya Allah, karing nih. Mana bendanya lagi? Kadada lagi bendanya. Nah, mun sudah kadada bendanya, simbur sakali sudah cukup. Sudah cukup sakali simbur. Bubuh hancing ya lah. Bubuh hancing itu berarti masih ada baunya. Namanya ada baunya sampai hilang baunya. Sampai hilang baunya. Bakamih anak tu lah, apalagi nang tuhanya takamih, ya Allah, maginya ini ngalih mahilangakan. Baunya kuat. Nah, jadi itu golongan najis nang kedua tadi. Najis nang kedua, cuma setiap tahapan dari najis yang berat, najis yang sedang, sampai najis yang ringan, itu tahap pertamanya dengan menghilangkan benda najisnya dulu. Najisnya kita hilangakan dahulu, berpindah nang asalnya najis nang ada bendanya, berpindah menjadi najis hukmiyah, najis secara hukum, lalu digunakan dengan penyucian najisnya. Kalau najis yang berat dengan tujuh kali siraman, salah satunya dengan menggunakan tanah yang berdebu. Kalau najis yang sedang cukup dengan sekali siram. Cukup dengan sekali siram. Kamih kaitu lah. Yang penting selain najis anjing dan babi. Ma bahkan di dalam, memang ini kaul nang dhaif, cuma ada dalam keadaan darurat, ada ulama nang mamadahakan termasuk haja seandainya sudah darurat, najis anjing dan babi itu pun bisa dengan sekali siram. Cuma dalam keadaan darurat, misalnya umumul balwa, daerah situ tuh, tahu daerah kita termasuk kada dalam umumul balwa lah. Nang daerah itu tuh kada kawa berhindar dari anjing. Hibak anjing. Nah, jadi seandainya darurat, amunnya mencampur tanah tarus setiap hari, belubang habis tanah ya lah. Nah, jadi munnya dalam keadaan darurat, ada ulama nang mengatakan bahwasanya di antaranya, meskipun ini kaul dhaif, kaulnya nang dhaif. Seandainya sudah umumul balwa, artinya apa, darurat sudah kada kawa dihindari lagi, maka cara boleh mensucikannya dengan cara mensucikan najis nang sedang. Cuma apabila daerah itu memang daerah nang sudah dalam keadaan darurat, kada kawa menghindari lagi. Maka anjing itu biasanya, kucing sama tu lah, inya di mana inya biasa behira, di mana inya biasa bakamih, inya katuju membuliki. Tuh, anu apa ngarannya? Modelnya apa? Instingnya tuh kuat, daya ciumnya tuh kuat, daya ciumnya tuh kuat. Di situ aja, betuyuk situ aja. Maka gaya maangkat batis tuh sidin ya lah. Nah, jadi mun seandainya memang dalam keadaan darurat sudah kada kawa berhindar, maka ada di antara kaul ulama nang dhaif, meskipun dhaif, nang membolehakan cukup dengan sekali siraman. Cuma tadi dalam keadaan darurat, dalam keadaan darurat. Najis yang ketiga ialah najis yang ringan, ringan dalam tata cara penyuciannya. Adapun masalah najisnya ini, baik itu nang berat, nang sedang, dan nang ringan, seandainya tadi ada di badan kita, tetap membatalkan dengan sembahyang kita. Ringan, berat, dan sedang ini cuma di dalam tata cara penyuciannya. Tata cara apa? Membersihkan dan mensucikannya. Ialah kencing anak laki-laki. Nah, anak lakian nih. Bila binian, berarti keluar sudah. Syaratnya pertama, banyu kamih kencing anak laki-laki. Hadang dulu, ada lagi sambungannya ya lah. Mun kaya itu ja berarti anak ulun bakamih kawa kaini ya lah. Nah lah, ini lah berapa tahun anak pian ya lah. Sudah anu pang jar, sudah bisa baruku dah. Nah, ini tuha barangnya ya lah. Syarat pertama kencing anak laki-laki, yang kedua yang belum makan atau minum berkenyang-kenyang selain dari susu ibunya. Inya kada pernah makan, kada pernah minum. Yang inya makan dan inya minum tuh susu mamanya aja. Kada suah makan nang lain. Amun 2 hari anak sudah makan son, ya lah. Ketupat gin hantupnya, oh ini kada kawa. Kada kawa ini. Ini naik dah martabatnya. Tuha dah barangnya lah, martabat najis nang sedang am sudah. Jadi syarat pertama, kencing anak laki-laki, yang belum makan dan minum apa-apa selain daripada air susu ibunya. Yang ketiga, umurnya kurang dari 2 tahun. Bila lebih dari 2 tahun, maka sudah masuk najis golongan nang sedang. Cara penyuciannya, pembersihannya nang sedang. Nah, bila anak kita tuh lakian, umurnya kurang dari 2 tahun, belum pernah makan apa-apa selain susu mamanya, tanyaman membersihi. Cuma meskipun nyaman membersih, rasanya kurang jua lah. Ini di fikih ini boleh aja di fikih. Ya, kayak ini boleh aja sah aja sembahyang. Nah, cuma rasanya meskipun kita sah, ngini kecuali kadada beisi pakaian nang lain. Baju beisi sebutingannya, tapih beisi sebutingannya. Lalu anak nang lakian diasuh abahnya. Bapupuk kadada, wahini bapupuk nyaman banar. Nang tuhanya gin dipupuki. Jadi kada kakanakan aja, nang tuha aja dipupuki wahini. Jadi abahnya maasuh bakamihnya. Cuma umurnya kurang dari 2 tahun. Amun nang diasuh basisingut, kada kawa ini. Ini apa kaluar dia basisingut tuh lah, lain kisah nang orang kaluar pada parut mama ya kalo langsung bebulang sidin gurah itu. Bebulang, subhanallah, jar bidan lah. Takajut bidan bebulang. Sakalinya mamanya kada ingat mancul cawat ya lah. Ini lain kisahnya. Kadada orang kaluar ya lah. Behelm ja kaluar lah. Takutan polisi razia. Makanya mama kada ingat mamacul. Tu bidan nang salah, kada mamanya kada. Nah, jadi syaratnya tiga macam tadi. Nang najis nang ringan, pertama anak itu harus anak bayi laki-laki. Mun kakanak tu kada bayi lagi lah. Umur di bawah 2 tahun tu bayi masih sambat lah. Bayi laki-laki belum pernah makan dan minum apa-apa selain air susu ibunya, dan yang ketiga umurnya kurang dari 2 tahun. Lalu cara penyuciannya, mensucikannya, dihilangkan najis itu. Misalnya inya bakamih, misalnya di lantai, tetap dihilangkan. Dikeringakan dahulu supaya berpindah jadi najis hukmiyah. Dihilangakan, sudah hilang, kita lap pakai tisu atau kita lap pakai kain nang karing misalnya. Kemudian cukup memercikkan air pada seluruh tempat yang kena najis tadi sampai basah. Misalnya di lantai kalah bakamih anak kita tadi, kita lap dengan sesuatu nang kering, manakala karing cukup dipercikakan kayak ini. Tajajak kada najis lagi. Atau di baju, di baju lah, takana baju abahnya misalnya, kana baju abahnya. Sakalinya abahnya ini imbah dikamihi anak, baganti tapih gurah itu, handak sembahyang ganti tapih, gantung tapih nang dikamihi tadi. Sehari karing inya. Karing, sakalinya isuk nih nang itu pulang dipakai. Cuma jar abahnya, oh kana najis nih, dipercikakan, cukup. Dengan dipercikakan kaya ini cukup. Cuma munnya ada nang lain, nang lain gini lah. Di tasawuf pulang kada bagus gini lah. Ka tasawufnya kada bagus. Meskipun boleh, cuma boleh-bolehnya boleh. Cara penyuciannya boleh nang kaya itu. Mensuciakannya tuh boleh nang kaya itu. Dengan dipercikakan aja cukup. Seandainya misalnya sudah kita percikakan, tajajak kada najis lagi hukumnya. Kada najis lagi. Cukup dengan dipercik-percikakan. Cuma tadi syaratnya anak laki-laki, bayi laki-laki, bila bayi bibinian berarti kada. Itu sambungannya di bawah. Peringatan, tambihun lah. Pertama, apabila anak itu perempuan, walaupun kurang umurnya 2 tahun. Nah, berarti meskipun inya umurnya kurang dari 2 tahun, cuma anaknya bibinian, maka kada tergolong najis nang mudah dibersihkan. Tergolong najis nang sedang di dalam cara pembersihannya, penyuciannya. Artinya kada kawa dipercikakan, tetap hukumnya najis. Harus dengan disiram, disimbur. Kada boleh dipercikakan haja. Yang kedua, umurnya cukup 2 tahun atau lebih, 2 tahun pas bakamih, maka tetap digolongkan najis nang sedang. Syaratnya tadi kan kurang dari 2 tahun. Kurang dari 2 tahun. Maksudnya 2 tahun di sini 2 tahun Hijriah, 2 tahun Arab. Lain 2 tahun kita bulan Indonesia nih lain. Kebanyakan kita nih keingatannya tahun ini tahun Indonesia, tahun anak, tahun Arab banyak nang kada ingat. Jadi padahal tahun anak itu nang iyanya. Nang iyanya nang jadi patokan tuh, karena manakala bibinian haid nang diukur 9 tahun itu kan 9 tahun Arab. Karena lumayan lah, Guru Cahyadi lah, berapa tahun itu Guru Cahyadi lah, berapa hari selisihnya. Di dalam misalnya 10 tahun itu mungkin sampai bulanan selisihnya. Jadi nang dipatok, nang maksud di dalam masalah pembahasan haid itu 9 tahun, itu 9 tahun Hijriah. Bukan 9 tahun nang miladiah ini lain. 9 tahun Hijriah. Karena bilanya kurang pada 9 tahun kan inya keluar darah itu kada dihukumakan haid. Syaratnya umur 9 tahun. Ada beberapa syarat masalah bab haid tuh. Yang ketiga, yang kedua tadi umurnya cukup 2 tahun atau lebih. Jadi rupanya banyu kamih kakanakan nih miskin bibinian harat sakalinya lih. Harat sakalinya. Nah. Yang ketiga, pernah makan atau minum berkenyang-kenyang selain susu ibunya, walaupun satu kali, maka hukumnya termasuk najis yang pertengahan, najis yang sedang. Jadi bilanya sudah makan kurang dari 2 tahun, ini hampir rata-rata kakanakan wahini. Guru Hid lah, kakanakan wahini kurang dari 2 tahun sudah makan dah, ilo jar. Nah, sun hantam makannya, ya Allah. Waluh gin hantupnya. Nah, jadi rata-rata kakanakan wahini apabila biasanya rata-rata tuh umur 6 bulan, Bang. 6 bulan tuh sudah mulai dilatih jadi beri makan. Nah, bila dilatih memberi makan sudah, bila sampai sudah pernah memakan, apalagi sampai kenyang makan, meskipun sekali, maka kada kawa digolongakan lagi najis nang ringan. Golongan najis nang sedang sudah. Nah, itu lumrah sudah. Di mana tahu jar? Ulun bejual pang makanan bayinya tuh ya. Kada kisah lagi. Jadi tahu. Jadi berapa bulan anak? 8 bulan, nah, berarti ini kada kawa lagi nang najis nang ringan nang ini. Nah, sudah digolongkan najis nang anu sudah, najis nang sedang. Kada kawa dipepercik-percik lagi ngini, mun kada beguyur lah, mun kada besimbur. Nang hati-hatinya itu kita misalnya anak bakamih di, misalnya di apa, di, kalau semen keramik tuh kah, keramik tuh kan ada blok satu lah, boleh kayak susunan keramiknya nih. Misalnya di susunan keramik nang ketiga, setengah hari, seharian dihatakan karingnya. Karing. Jadi jar nang bini langsung dilap aja gen. Nah, apabila langsung dilap itu kada menghilangkan najis, itu menyebar najis hukumnya. Caranya tadi kayak apa? Caranya tadi jangan langsung apa? Jangan di apa? Boleh langsung disiram, cuma jangan pakai sarbet basah. Disiram pakai banyu aja. Mun pakai sarbet itu hukumnya menyebar najis. Menyebar najis. Jadi simbur aja di mana tahu andaknya lah. Tahu andaknya. Kada ingat lagi jar abahnya lah. Di mana kana anak bakamih. Simbur sarumahan. Amunnya pina ragu-ragu tuh lah. Ya, bakamih di tilam lah. Amun bakamih dan parhatan basah tu kan tangalih kita manunya jamur karing, berarti berpindah sudah nang asalnya najis ainiyah berpindah dari najis hukmiyah karena karing sudahnya. Simbur aja lagi, simbur aja lagi. Mana tadi? Juga ada yang kotor tapi tidak najis. Nah, jadi ujar sidin ada jua nang kotor cuma kada najis. Seperti baju terkena air kopi. Nah, sudah pembahasan terdahulu nih lah. Atau ingus, maka baju itu tidak menegah sahnya sembahyang. Nah, di dalam pembahasan najis itu ada jua najis nang ma'fuat, najis nang dimaafkan. Nah, najis nang ma'fuat itu ada najis yang dimaafkan, cuma inya berbeda-beda tempat. Ada nang najis yang dimaafkan di banyu, manakala di pakaian kada dimaafkan. Ada najis ketika di pakaian dimaafkan, di banyu kada dimaafkan. Contoh di dalam kitab Fathul Qarib, najis nang dimaafkan ketika di banyu, kan pembahasan nang di terdahulu pengarang kitab menyebutakan bahwasanya setiap sesuatu nang mati, binatang nang mati itu, maka hukumnya bangkai. Termasuk di banyu nang sedikit, nang kurang dari 2 kullah, maka meskipun kada merubah sifat air, baik itu warna, rasa, dan baunya, tetap hukumnya najis. Nah, bagaimana air yang kurang dari 2 kullah kemasukan lalat? Banyak nih. Nah, kupi, ya lah, masuk lalat, belum harum aja lah. Mati lalatnya, mati. Maka basilpi pulang kaininya mah. Lalat ni rupanya tahu jua zamannya mah. Mati lah ini lah. Nah, jadi kaya apa hukumnya? Najis lah. Nah, di dalam kitab Fathul Qarib itu ada tetap hukumnya najis, cuma najisnya nang ma'fuat, najis nang dimaafkan. Karena di dalam sebuah riwayat hadis, ujar Nabi, apabila manakala melihat di dalam sebuah minuman termasuk kemasukan lalat, mati lalatnya di situ, ujar Nabi, lalat itu sebelah kirinya penyakit, sayap kiri nih penyakit, sayap kanannya obat. Jadi ujar Nabi, celupakan lagi sayap kanannya supaya penyakit nang biasanya lalat itu bila inya mati nang tenggelam tu sayap kiri. Biasanya kaya itu. Sayap kiri. Jadi supaya mun sayap kiri haja nang tenggelam, berarti banyu tadi ada penyakitnya. Supaya ada penawarnya, celupakan lagi sebelahnya. Tinggalamakan jar kita. Ngerti Pak Haji tenggelamkan? Tenggelamkan. Nah, jadi habis ditenggelamakan hanyar dibuang. Jangan ditaguk lah. Kanyang pian. Nah, cuma munnya kawan nang lain haja gin ya kalah. Cuma artinya, maksudnya artinya itulah ada jua nah. Hanyar dicontohakan belalat kan nah. Belalat kan nah. Nah, artinya itulah ada najis, cuma tetap hukumnya najis. Kalau ai bangkai lalat tadi lain najis, tetap najis, cuma najisnya dimaafakan. Cuma dimaafkan di banyu, di air, tidak dimaafkan di pakaian. Seandainya lalat nang mati tadi ada di pakaian kita, kita tahu, kita bawa sembahyang, batal sembahyang kita karena kita sembahyang membawa bangkai. Nah, jadi dimaafkannya bangkai lalat tadi di air, sedangkan di lain, di pakaian, itu tetap hukumnya najis. Najis nang membatalkan dengan ibadah. Nah, ada jua nang di pakaian dimaafkan, cuma ketika di air kada dimaafkan. Contohnya darah atau nanah, cuma dengan catatan sedikit. Amun darah lawan nanah nang bilang batatangah baju lah, itu kada kawa dimaafakan lagi. Nah, artinya sedikit itu pertama jangan ada unsur kesengajaan. Lawan darah tadi tidak terlalu banyak dan tidak berpindah tempat. Misal sini luka lah, dibersihi ya sudah. Cuma nang ngaran luka tetap aja kena ada keluar bawa sembahyang. Lalu darahnya keluar sekedar daerah sini, hukumnya dimaafkan. Dimaafkan. Cuma darah seorang pang. Mun darah kawan tak baju seorang tetap ai najis. Tadi ampun seorang, darah seorang. Dan kada ada kesengajaan, kada ada kesengajaan. Nah, kalau paratan sembahyang lah, manakala sembahyang melihat bisul pina apa jua pang bahasa Hulu Sungai apa guret? Apa? Marantan kah? Pina bari kapingin ya lah, bisul ja bari kapingin dan paratan sembahyang sampat ja micik bisul. Ya lah, malatup bisul. Kaya apa itu? Oh, itu ada faktor kesengajaan. Najisnya kada dimaafakan. Nang dimaafakan tadi jangan ada faktor kesengajaan. Jangan ada faktor kesengajaan. Cuma najis nang darah tadi, nanah yang sedikit tadi, kadar sedikit itu ada nang memadahkan seperti biji jagung. Ada yang penting jangan terlihat banyak lah. Nang najis nang di pakaian kita tadi, darah yang sedikit, nanah yang sedikit, itu di pakaian. Apabila terkena banyu, terkena air, tetap hukumnya menajiskan. Nah, jadi dimaafkannya nanah, dimaafkannya darah itu apabila di pakaian. Dengan catatan pang sedikit. Tambah catatannya lagi, jangan ada faktor kesengajaan. Cuma manakala terkena air, tetap hukumnya najis. Adapun lalat tadi dimaafkannya di air. Manakala berpindah ke pakaian, tetap hukumnya najis. Nah, jadi ada nang najis dimaafkan di pakaian, tidak dimaafkan di air. Ada najis yang dimaafkan di air, tidak dimaafkan di pakaian. Perkara najis lah. Bab selanjutnya istinja. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.